diam, tenang, lanjutkan. Seperti halnya dengan hujan dan senja, memberikan ketenangan di setiap tawa, memberikan kenyamanan di setiap makna. Setiap melihat hujan jatuh, tidak tahu kenapa hati selalu luluh. Ingin ku usap dan ku sentuh setiap tangis hati yang runtuh. Hujan pergi, senja datang, perlahan dan menghilang, menyambut petang dan hati mulai tenang. Percayalah, diam bukan berarti kosong, bukan berarti juga tidak minta tolong. Ini hanya sedang mencari jati diri yang hilang dan mati. Semua orang berkata, apalah arti titik dan koma? Ah, kalian tahu apa? Yang hanya bisa berucap dan bercakap. Sebagai orang yang mempunyai kuku, seharusnya kalian tahu. Apa harus aku yang membungkam mulutmu dan laut menjadi tempatmu? Diam, tenang, hanyutkan.